أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, nou ti koz enn tipe konsernan bann leson ki nou tire enn tipe dan lager Taif avek Hunain. Donk, zordi, seki nou ena avek nou, se ki bann evennman finn ena apartir, savedir sa evennman zis apre konket de Taif ek Hunain, ziska, savedir par devan, next, savedir lot gran evennman ki pou ena dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se evennman Tabouk, expedision Tabouk. Sa, inshallah, semenn prosenn, nou pou pran dan so introdiksion. Donk, ki bann kiksoz ki finn arive? Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pandan ki li ti dan sa bann sezour ki li ti ena dan expedision Taif avek Hunain, enn zour ki li finn fer, savedir kan ariv aswar, li avek larme, zot ti dan enn vale koumsa. Li finn demann avek bann sahaba, kisannla parmi zot ki li port li volonter pou li gardien nou pandan lanwit. Donk la, ti ena enn sahaba ki ti apel Anas ibn Abi Marthad, radiyallahu anhu. Anas ibn Abi Marthad. Donk li, li finn propoz limem kom volonter. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, ale, al pran to montir, to vini. Savedir, swa so samo oubien so seval. Donk, li finn ale. Apre sa, ki li finn fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn li enn wasiya. Savedir, li dir li koumsa, kan to ale, to mont lor montagn la, ti enn montagn ki ti pre avek zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan to ale, to mont lor montagn, to mont net lao. Savedir, kan to ariv net lao lor some montagn la, lerla savedir to ena enn overview partou, sipa atansion, savedir lennmi pe vini, pe kasiet, pe met enn anbous pou zot, enn surprise attack. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn anvway li laba. Mintnan, landime, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li finn gardien larme net pandan lanwit. Landime, avan Fajar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe demann bann sahaba, eski Anas ibn Abi Marthad, li finn retourne? Donk, bann sahaba dir koumsa, non, li pankor vini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, petet li ankor pe gardien. La ki'nn arive, Rasoul inn fer salat. E apre namaz, lerla, Anas ibn Abi Marthad, li, li pe retourne. Ler li pe retourne, li vinn direk avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, wasiya ki li ti done, li dir koumsa, res so montir, savedir li veye. Savedir, li gagn enn tipe plis oter kot li ti ete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, eski to finn desann lor to montir? Li dir, ya Rasoulallah, mo finn desann zis pou fer salat ek pou al twalet. La, a se moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, Rasoul dir li, donn li enn zoli dwa, enn extra zoli dwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, sa aksion ki to finn fer la, li vinn obligatwar lor Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans twa. Li obligatwar lor Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans twa. E savedir, par devan, si to kontign fer zis to bann aksion obligatwar, to pou et rekonpanse, Allah subhanahu wa ta'ala zame li pou pini twa. E donk la, ki'nn arive, savedir, an dot mo, si li kit bann aksion, kouma dir, bann sunna, bann nawafil, et cetera, savedir Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou pini. Donk la, li montre nou enn zafer. Sa dimoun la, li finn fer enn sel aksion dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala, nou retrouv sa valer ki nou apel, sa ki nou apel ribat. Ribat, savedir bann ki gardien frontier islamik. E lot kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, ena enn, se valer aksion la. Deziem, se valer enn solda. Deziem, seki nou ena, se valer enn solda. Valer enn sel dimoun dan larme. Normalman, ena boukou, va dir, bann sef militer, bann prezidan, bann minis, et cetera. Sa kan dimoun la pe mor, li pa pe kas latet, li pou li, va dir, li, so lobzektif, li atenn. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sak sahaba Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti konn valoriz zot. Donk, sak aksion, sak individi, pa vedir ki kan enn dimoun li finn fini fer aksion an, savedir nou finn fini avek sa dimoun la, nou finn gagn seki li finn gagn. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, ki li finn fer, li finn donn li respe ki li bizin sa sahabi la, so dignite, so loner ki li merite. E zis par sa aksion ki li finn fer, se li finn garanti sekirite ki ete enn larme net, ikonpri enn larme la ki kontenir kisannla, bann meyer dimoun later, Allah subhanahu wa ta'ala, premie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so sekirite, e osi bann sahaba radiyallahu anhu. Donk, la, savedir, par sa enn sel aksion, li montre nou, dir ankor so valer, se ki li finn gagn, li pa finn gagn mont par enn degre dan paradi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer li kone ki li finn mont par plizier degre dan paradi. Mintnan, savedir la, li montre nou, dir enn kote, se ki sa dimoun la, li finn fer enn extra, extra gran aksion. Lot kote, aster, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fason ki li finn dir la, li finn fer li konpran osi ki li pou bizin, malgre ki, on va dir, li finn fer enn gran aksion ki petet sa aksion la pou garanti paradi, sa pa vedir ki bann obligasion Allah subhanahu wa ta'ala, sa fer la li koumans bliye, vi ki li finn gagn sa garanti la. Savedir, Rasoul finn fer li konpran osi ki, akoz sa, Rasoul dir, tan to kontign fer bann obligasion, savedir, li bizin kontign, enn dimoun, li pou bizin kontign fer swalat, kontign gard roza, ziska ki li mor. Savedir, tou bann aksion ki Allah Ta'ala finn met obligatwar, li res obligatwar. Savedir ninport ki nivo ki enn dimoun li atenn an term spiritialite, savedir sa dimoun la ki arive, li pou res obligatwar. Savedir mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, Allah Ta'ala dir dan Koran, dan Sourah Hijr, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ador Allah subhanahu wa ta'ala ziska ki to gagn yaqin. So interpretasion ki ete sa, se ki ador Allah subhanahu wa ta'ala, kontign fer ibadat, bann obligasion, ziska ki lamor vinn zwenn twa. Savedir la, nou bon nou konpran enn lot zafer isi. Savedir mem tou bann profet, 124 000 profet finn vini, savedir ziska dernie ler zot finn fer bann obligasion. Savedir namaz, tou bann aksion obligatwar ki ena. Donk sa, nou gagn enn extre. Nou gagn deziem extre aster. Ti ena enn poet ki ti apel Ka'b ibn Zuhair. Ka'b ibn Zuhair, li pa ti dan Makka, li pa ti dan paraz Makka, Madina la. Li ti enn tipe pli lwin avek bann la. Donk, so papa, li ti apel Zuhair ibn Abi Salama. Tann sa mo bien, hein? Zuhair ibn Abi Salama. Donk, Zuhair ibn Abi Salama, donk, li viv valer aktiel, savedir dan lepok kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini fer konket Taif, apre sa evennman la. Zuhair, li, ibn Abi Salama la, li fini mor sa lepok la. Me selman ki li ti ete, li vinn enn lezand, kouma dir. Li ti parmi bann pli gran poet ki finn existe dan Larabi. Donk, zot bann poem ti apel Al-Mu'allaqat As-Sab'a. Savedir ki ti ena, savedir ti ena set poem, savedir bann poem, bann pli zoli poem ki ti ena dan antie Larabi. Bann la ki finn fer, se zot finn pran sa, se zot finn met sa lor Kaaba. Donk, ti ena bann konpetision, kouma nou ti mansione avan, dan enn lafwar ki apel Ukaz. E laba, savedir, bann pli zoli poem zot pe ekrir li lor Kaaba, li ti pe rann, bann dimoun ti pe memoriz sa bann poem la, li ti pe al antie Larabi. E bann la dir koumsa ki ena sertin bann istorien ki dir ki zot ti pe ekrir sa an lor. Zot ti pe ekrir sa an lor. Zot ti pe ekrir sa an lor e zot ti pe met lor Kaaba. Mintnan, Ka'b ibn Zuhair ki ete, se sa gran poet la, so garson. Mintnan, li, li finn erit enn tipe poem depi so papa. Savedir, li, si li parmi dan so lepok, li konsidere parmi bann pli gran poem ki ena dan Larabi. Mintnan, li ki li finn fer, li, li ti pe ekrir bann poem kont Lislam, kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, savedir bann, kouma dir, bann poem satirik. E par devan, so frer ki ti apel Bujair, li, li finn aksepte Lislam. Kan so frer finn aksepte Lislam, sa finn, kouma dir, li finn pli ankoler avek li. Donk, li finn ekrir plis poem ankor kont Lislam. Apre sa ki finn arive, li finn ekrir bann poem kont bann madam de Lislam. La, li bon nou konpran enn zafer. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan, on va dir, bann dimoun ti pe fer sa kiksoz, savedir, ti pe zwe avek loner bann madam, savedir, kouma nou dir la, li finn fransi tou bann limit ki ena. Kouma nou dir, dan enn fason, sa dimoun la, li merit ki nou dekapit li. Sa dimoun la ki arive la, li merit ki nou dekapit li, savedir kan li finn zwe loner. E la, li bon nou konpran sa. Fek la, sa nou gagn, ti ena Zourne Internasional de la Fam. La, li montre nou, on va dir, get Lislam, li, kouma li valoriz enn madam. Savedir, mem zafer, sa mem problem, si li ti pou tir kont enn misie, petet Lord Southam pa ti pou pran sa desizion. Donk, so frer ekrir li enn let, li dir li koumsa, si to ve to tien to lavi an valer, to valoriz to lavi, mo konsey twa pou aksepte Lislam. Finn avoy li sa let la. E li finn dir li, li ankouraz li pou rant dan din, e li finn dir li koumsa, aret koumsa, sa poem satirik ki li pe tire la. Donk la, ki li finn fer, par devan, letan li pe reflesi, li finn trouve ki vremem, sa bann idol ki li ti pe adore dan lepok jahiliya la, savedir se pena valer. Ki li finn fer? Li finn vinn Madina. Li finn vinn Madina pou vinn direk avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou li aksepte Lislam. La, Ka'b ibn Zuhayr, li finn vini, kan li finn rant dan Madina, li finn res kot enn fami. Li finn kasiet so idantite. Li bon nou konpran zafer, sa lepok la pa ti ena foto. Savedir dimoun zot konn so nom antie Larabi, me selman, on va dir, pou dimoun zot konn li an term personalite, an term so vizaz, bann la pa ti konn li. Donk, apre namaz, ki li finn fer? Li finn vinn direk avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumadir lot dimoun pe demande la, koumadir li pe demann pou Ka'b ibn Zuhayr. Li dir li koumsa, ki Ka'b ibn Zuhayr, li pa dir ki li sa. Li pa dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki mwa mo Ka'b ibn Zuhayr. Li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki Ka'b ibn Zuhayr, li pe demann twa proteksion, garanti so proteksion, e ki si li pou repanti e li vinn mizilman, eski ou pou aksepte? Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li koumsa, wi, definitivman, nou pou aksepte. Mintnan, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, enn parmi bann Ansar dir, ya Rasoul, apre sa, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mwa mem sa Ka'b ibn Zuhayr. Kouma li finn dir sa, enn parmi bann Ansar, zot dir, ya Rasoul, eski mo sot so likou? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, non, pena nanye pou to fer avek li, les li trankil. Li finn aksepte Lislam. E la, kan finn ariv sa, ki li finn fer? Savedir la, koumadir, li finn rasete so bann aksion ki li finn fer. Ki li finn fer? Li finn konpoz enn poem pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan li finn konpoz sa poem la pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn extra, extra, extra kontan. A tel pwin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li ti ena enn espes enn manto. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn tir sa, finn donn li sa kado. E akoz sa mem, la, nou apel sa poem la Qasida Burda. E la, li bon nou konpran enn zafer. Ena de qasida ki apel, ena enn seki bien koni la. Savedir ki bann dimoun zot abitie, nou abitie tann li partou. La, me ena enn lot ki, sa poem la, si nou apel li, savedir li ti dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa osi, li apel. Mintnan, kan li fini konpoz sa pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, to finn fer bien ditou a sa frer, bann frer Ansar la, nou pa ti dir li ti koz zot madam, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, konpoz enn poem pou bann la osi. La, mintnan, letan nou pou get dan listwar valer aktiel, apre, dan lane, 8em lane Hijra la, ki nou trouve, nou pou trouv ki, savedir bann poem, bann poet pli inflian ki ena, swa zot finn fini dan bann lager avan zot finn trouv lamor, oubien zot finn anbras Lislam. Savedir la, savedir valer aktiel ki arive la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn, kouma nou dir, bann pli gran poem, bann pli gran poet ki ena. Lefwa nou ti koz listwar de Zabari. Donk la, nou finn get sa. Apre sa, avan osi, nou finn rakont enn de bann listwar bann lezot poet ankor. Savedir la, nou gagn, kouma nou dir, preske tou. La, kouma nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn, on va dir, valer aktiel pou nou kapav konpran, li gagn social media dan so lame. Savedir, nou dir WhatsApp, Facebook, Instagram, et cetera, Twitter, tousala, on va dir, kouma dir, finn vinn pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek sa bann poem la. Zot mem ki, on va dir, ti pe ranplas social media dan sa lepok la. Mintnan, apre sa ankor, savedir apre lager Taif avek lager Hunain, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer ankor, la, savedir apartir, apre konket Makka, kot la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn dir, savedir preske tou Larabi, nou gagn delegasion apre delegasion ki pe vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou aksepte Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, Rasoul bizin organize, manage, administre, kontrol seki nou apel zakat. Savedir Baytul Mal. Savedir, la ki arive, koumansman 9em lane Hijra, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer formasion so bann sahaba, savedir seki nou apel bann kolekter zakat, montre zot kouma kolekte zakat, ki bann lalwa sharia. Savedir, kan nou pe dir dimoun la li pou kolekte zakat, fer koumadir nou dir li al kot enn tribi. Li pou bizin kapav kalkil sa, savedir li pou bizin aprann seki nou apel fiqh zakat. Sa extra inportan, enn. Deziem, savedir kot li pe ale, li pe al dan enn tribi, li. Savedir dan tribi la, pou ena dimoun ki ena terin agrikiltir, li pou bizin dir li komie ladan li pou bizin donn zakat. Ena dimoun ki ena bann troupo, savedir par exanp, samo, bef, kabri, mouton, et cetera. La ki pou arive, li pou bizin, on va dir, al dres tou sa la. Savedir li pou kapav, li pou bizin dir lor tan mouton komie zakat li bizin tire, lor tan samo komie zakat li tire, lor tan bef, vas, et cetera, komie zakat li bizin tire. Aster ena bann dimoun ki zot ena, savedir kas ki'nn ramase, swa an pies lor, swa an pies larzan, savedir tou sa la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fini fer formasion bann sahaba. Mintnan, kan li finn fini fer sa, li finn anvway zot antie Larabi pou ale kolekte zakat. Mintnan, ena dan bann landrwa kot Rasoul sallam ti pe avoy bann la kouma dari osi, pou ansegn bann dimoun Lislam, e osi ena bann lezot landrwa, ouswa bann tribi, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe anvway bann sahaba. Ki pou fer? Se pou gid sa bann dimoun la, kouma pou pratik Lislam. Parski, on va dir, bann la, fer koumadir, nou dir enn tribi, li fek konverti a Lislam, savedir pa pou gagn personn pou montre li, bizin avoy enn sahaba, savedir tou nivo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer sa. Mintnan, enn insidan ki finn arive, se ki enn parmi bann sahaba, kan li finn vini, li finn retourne avek zakat, ki li finn fer, li dir bann la koumsa, sa pou zakat Baytul Mal, sa mo gagn kado sa. Savedir bann la finn donn li kado. E ofet, parfwa li kapav vinn kouma enn bribe, si bizin fer bien atansion la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mont lor minbar, li finn koumanse par fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koze an zeneral, san ki va dir li pinpoint sa sahaba la. Li dir ki arive, enn travayer, li al travay. Savedir li pe koz konsernan bann kolekter zakat. Li dir, apre sa, li retourne, li dir, sa pou mwa, sa pou Baytul Mal. Savedir sa zakat. Sa zakat pou Baytul Mal, avek sa pou mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, bien, bien poliman, bien zantiman, li dir, si sa dimoun la, li ti res so lakaz, eski li ti pou gagn kado? Si ti res dan lakaz so papa oubien ti res dan lakaz so mama, eski li ti pou gagn sa bann kiksoz la? Sa definitivman bon. Non. Kifer li finn gagn sa kiksoz la? Savedir, se akoz enn kolekter zakat. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, par selwi ki mo lavi trouv dan so lame, personn parmi zot pa pran nanye. Pa pran nanye, exsepte ki zour qiyama, li pou sarye li lor so likou. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn lexanp. Li dir, savedir, ena bann ki pran depi zakat pou zot, ouswa bann ki finn kokin depi bitin de ger. Savedir seki nou apel, ki li swa bann ghanima, ouswa ena bann lezot nom, al-fay, et cetera. Donk, tou sa bann soz la, ninport ki zafer ki enn dimoun li finn pran depi, ki swa Baytul Mal, ki swa zakat, ki swa depi bitin de ger. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn lexanp la, li dir kouma si li finn pran enn samo, samo la, li pou kriye, fer enn tapaz, samo la pou lor so likou, li pou sarye li zour qiyama. Si li lor enn vas, li kokin enn vas, savedir dan bann troupo ki bann la finn ena, bann la finn donn li enn ladan, savedir li bizin retourn tou Baytul Mal, sa se lalwa, oubien mem enn mouton. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre sa, li finn lev so lame, ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti bien blan. Bann la mansionn souvan, bann sahaba mansionn sa, ki blanser anba so lebra finn paret. Savedir, li montre nou, li pa finn lev lame koumsa, li finn lev so lame net lao. Li pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, dir koumsa, Allahumma hal ballaght, li dir, oh Allah, temwagne ki mo finn transmet le mesaz. E Allah Ta'ala mansionn dan Koran, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah, selwi ki finn kokin depi bitin de ger, li pou amenn sa zour qiyama. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann la ankor, savedir li pe fer bann la, li pe, seki nou apel, fer zot formasion intern, seki nou apel tazkiyatun nafs. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki personn parmi zot pa vinn get mwa zour qiyama, savedir si zot finn kokin dan larzan zakat, oubien zot finn kokin dan bitin de ger, e zot pa dir ki mo pa finn, zot pa vinn solisit mo ed, zot pa vinn demann mwa ed. Savedir kan zot finn fini kokin, savedir zot vinn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumadir pou fer shafa'a pou zot, pou fer intersesion pou zot, pou zot kapav sorti ladan. Li dir, mo finn fini dir zot, mo finn fini warning zot, e zour qiyama, selwi ki finn fer sa bann aksion la, mo pa pou kapav fer nanye. Savedir, Rasoul finn montre zot fiqh Enn. Dezieman, sa mo finn montre zot, si zot pe kokin ladan, ki so konsekans, savedir pou ena pinision dan kabar, zour kiyamat, dan lanfer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn zot tou sa bann pinision la, finn fer zot gagn sa taqwa Allah. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn anvoy enn seri bann sahaba pou detrir bann idol antie Larabi. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Bann idol finn detrir an plizier faz. Savedir, premie faz, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti rant dan Makka, kan li finn fer konket Makka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam personelman dan Makka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn detrir bann idol ki ti ena dan Kaaba, enn tipe alantour Kaaba, sa li finn detrir avek so lame, kouma nou ti explike kan li finn fer konket de Makka. Deziem, nou ena aster bann idol ki andeor Makka. Dan Taif, enn tipe, nou ti dir ki dan Makka ek so alantour, antie Larabi, ti ena plis ki lao 360 idol. La ki li finn fer, li finn fer enn seri bann delegasion bann sahaba pou ale al kraz sa. Mintnan, parmi bann gran, enpe bann gran idol ki zot ti ena, ti ena Dhul Khulasa ki ti dan Yemen. E bannla ki zot ti fer, zot ti aranz kouma enn Kaaba. Savedir tou bann rit ki zot ti pe fer dan Hajj laba, si bannla zot ti pe fer enn tipe preske parey. E savedir, finalman, kot pe ariv enn lepok kot sa Kaaba dan lesid la, li pe pran plis lanpler ki sa Kaaba ki ti ena. Savedir, isi la, shirk, shirk mem, lot la, sa Kaaba ki Ibrahim alayhi salam finn aranze, li montre nou, savedir, kouma Seytan, li zwe avek dimoun. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti anvoy bann sahaba pou detrir. Donk, parmi bann sahaba ki Rasoul finn anvoye ankor, ti ena Ali ibn Abi Talib. Li ti anvoy li dan enn tribi ki apel Tay. Donk la, ti ena enn dimoun ki ti apel Adi ibn Abi Hatim. Adi ibn Abi Hatim. Donk li, sa sahaba ki apel Adi ibn Abi Hatim la, sa so papa, Hatim, li ti enn dimoun ki bien, bien zenere, ki bien rekoni antie Larabi. Savedir, mem ziska 1400 bann ane de sela, savedir, an zeneral, bann Arab, zot konn li antan ki enn dimoun ki zenere. Sa lepok la, savedir, papa la touzour finn fini mor. So garson, Adi ibn Abi Hatim, savedir, li si ti ase zenere, me so papa, so papa ti bien rekoni pou sa, li. Me, savedir, zot finn gagn enn repitasion atraver zot papa. Parey kouma fer, kouma dir koumsa, "Ey, mo papa entel sa." Savedir, li enn dimoun ki ena repitasion, li rekonet dan sosiete, et cetera. Donk, la ki'nn arive, li'nn sove li, li finn al Yemen. So ser apre, finn et kaptire. Savedir, kouma dir, li finn abandonn so ser dan sove, kouma dir, so ser finn, bannla finn pran li, zot finn amenn li a Madina. Kan li finn al vinn Madina, li finn demann pou li al rankont Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kouma ti enn zoli zafer, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ninport kisannla ki ti anvi rankont li, zwenn li, zame ti ena okenn baryer. Savedir, mem ziska, kouma nou dir, enn esklav, enn prizonie de ger, li anvi al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Montre nou sa ki nou apel sa zistis de Lislam la. Savedir, ninport, kouma nou dir, ki stati sosial li ete, li zenn, li vie, li pov, li ris, li ena kas, li pena kas, li ena mem enn zanfan, si li finn demann pou al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti pe baz li la. Tou sa, li pe okip enn leta net, li bizin al tir letan, on va dir, pou sa dimoun la. Donk, li finn resevwar li, e Rasoul finn et bien zanti anver li, finn et bien zenere tou anver li, li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumsa, on va dir, liber li, liber li, e donn li safety passage. Savedir pou li retourne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer plis ki sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li, savedir kot li ena pou ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran depi Madina pou ale dan sa tribi kot li ti ete la, konbien kilomet li lwin avek Madina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li so manze, finn donn li so bwar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li so montir, savedir swa enn samo oubien enn seval. Plis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li kas, plis finn donn li kado. Savedir, kouma dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn bien et zenere anver li. Mintnan, ki li finn fer? Li finn al dan Sham. Letan li finn al dan Sham, so frer ti laba apre. So frer ti al dan Yemen apre, apre finn al dan Sham. La, ki'nn arive, li finn konsey so frer pou al Madina. Pou al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Adi li raporte, limem. Li dir koumsa, ki a linteryer de li, si vreman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li veridik, savedir li enn profet ki pe koz vre, mo pou ekout li, mo pou swiv li, me selman si li enn manter, li pa pou kapav fer mwa nanye. E zot, zot ti pe panse ki petet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma, on va dir, enn dimoun, so pouvwar pe koumans grandi, savedir li koumans vinn anbisie, li anvi, on va dir, grandi so monarsi, so pouvwar, so bann espas teritoryal, so kas, et cetera. Donk, La, ki finn arive? Li finn ale dan Madina isi. Donk, letan li finn al dan Madina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie zafer, li dir koumsa, "Oh Ali, anbras Lislam." Rasoul finn invit li ver Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li redir, li pa dir li nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li redir li ankor, "Oh Ali, anbras Lislam." Donk, a trwa repriz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li sa. Donk, dan sa lepok la, Ali, li ti enn, savedir kan li finn al dan Sham, li pa ti kontan li, me selman vi ki Lislam pe grandi, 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 savedir li finn bouze, li finn al laba, e laba li finn konverti a kretien. Savedir, bann la zot ti sou lanpir romin, kouma ti explike oparavan. Donk la, li dir a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Mo deza pe swiv enn relizion," savedir li pe koz la kristianism, Nasara. Donk Rasoul sallallahu alayhi wa sallam redir li koumsa, "Anbras Lislam, to pou gagn sekirite." Donk li redir ankor, "Mo pe deza swiv enn relizion." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Mo konn relizion la plis ki twa. Mo konn relizion la plis. Oh Ali, mo konn relizion la plis ki twa." Li dir li koumsa, "Oh Ali, al-mirhab, al-mirbar, li haram dan to relizion." Donk, mirbar ki li ha, savedir ti dan pratik bann kretien ki, kan zot lager, kan zot gagn bitin de ger, sef tribi, li pou gagn, premie zafer, li pou gagn enn kar. Apre sa, leres pou distribie. Sef tribi, li pou gagn enn kar. Donk, lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Oh Ali, eski to bann dimoun, zot pa abitie donn twa enn kar bitin de ger? E eski twa, kan zot donn twa sa enn kar la, eski to pa abitie pran li? E eski to pa kone ki dan to relizion, li pa finn, li defann konsernan sa kiksoz la, pa finn permet twa pou fer sa?" Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre li, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre li la, savedir li pe dir li pe swiv enn relizion, li montre li ki li pa pe swiv enn relizion. Li dir li pe swiv relizion la. E ena kontradiksion, savedir kan nou swiv enn relizion, nou swiv li par parol, nou swiv li, ofon, a linteryer mo leker, mo bizin konvinki konsernan relizion la, e osi mo bizin pratik relizion la, mo bizin lir so bann liv sakre, get so bann lansegnman, met sa an pratik, et cetera. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre li sa, savedir finn dir li kouma li kapav enn aderan kan li pa pe ader a prinsip so relizion. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Mo panse," la, kouma dir, so leker finn koumans amoli. Li finn gagn enn pansan ver Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Mo panse fakter ki finn anpes twa aksepte Lislam," savedir sa lepok la, bann mizilman koumans aksepte, zot ti pov. Savedir enn dimoun li, souvan, bann erer, nou ti deza explik sa avan, bann erer ki bann dimoun zot fer. Nou pran par exanp bann superpower, Lamerik, Larisi. Me se bann opreser sa. Get kouma Lamerik, li finn atak bann pei kouma Afghanistan, Irak, et cetera. Apre mem, nou trouv boukou de so bann larme mem finn fer bann konfesion ki dir koumsa, sa bann dimoun la, zot pa ti teroris, pa ti ena nanye, e zot prouve tou ki Lirak pa ti ena nikleer. Me selman ki'nn arive, zot kraz bann, mem ti ena maryaz, zot touy bann dimoun. E zot touy bann dimoun inosan. Ena zour, va dir bann planter pe al travay, pe fer rekolt, zot gagn kout bom. Sa bann dimoun la, zame zot finn fer nanye, mem zot pa pran zarm pou lager kont bann la. Mintnan, enn lot tiran ankor, ki nou pe trouve, Larisi, Ikrenn. Donk, nou trouv tou sa bann superpower la, souvan, se zot vinn bann opreser. Linzistis, kan nou reget dan listwar, ki li swa Romin, ki li swa Lapers, mem bann Ezipsien, savedir kan lepok ki zot ti peak dan zot power, ki zot ti pe fer, zot ti pe fer domine avek bann tipti nasion. Mintnan, enn dimoun li, li panse ki relizion, va dir, atase avek bann la. Relizion zame ti atase avek bann la, pou koumanse, bann la pena moralite, pena manier. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, to fer atansion ki, premie, savedir, si to pe get, li, va dir, get Lislam baze lor ki ete bann dimoun otour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, kan li pe get sa bann dimoun la, zordi si dimoun fer sa erer la, li pa pe get zot par zot individi, enn, par zot valer moral, par zot etik, par zot, ki nou dir sa, linteryer la, ki zot ena, ki zot pe gete, zot pe get lexteryer de dimoun la. Savedir sa dimoun la, so lavi lix, so lavi materyel. Savedir depi dan tou letan, an zeneral, dimoun ti koumsa. Malgre sa, sa mezir la, se pa koumsa ki gete sa. Kan mo pe get enn dimoun, kouma mo dir li enn bon dimoun, se pa li ena kas. Li kapav ena kas, enn move dimoun. Li kapav ena lalog, li gagn sa. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, par, to pe get sa par bann dimoun ki otour mwa, ki mank nouritir otour de mwa, ek to pe get tou bann dimoun, an zeneral, mintnan, letan Lislam finn koumans sorti, kouma dir, finn sorti lor terin, finn desann lor terin, Savedir, koumansman dan Larabi, nou trouv ki tou bann tribi, zot pa pe dakor ki Rasoul sallam pe dir koumsa, ador enn sel Bondie. Rasoul sallam pe dir koumsa, ador enn sel Bondie, pa ador ros, pa ador pie. Savedir, sak tribi ti ena so obze adorasion, so prop idol pou li. Donk, zot, zot ti pe lager kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, akoz bann tribi pe lager kont mwa. Savedir, dan enn fason, enn dimoun ena ase lafreyer pou sa. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski to kone? Pran depi Hira pou vinn Makka, enn madam, li, li pou gagn sekirite. Pou ariv enn lepok kot enn madam, li pou gagn sekirite kan li pou vwayaze tousel. Donk, Rasoul sallam finn mansionn sa landrwa la. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, pou ariv enn lepok ankor kot lerwa Pers. Lerwa Pers, imazinn, ti ena apepre enn 50 pei fasilman, an 40 a 50 pei anba so lotorite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa ki li pou et konkeri par bann mizilman. Donk, Ali, li gagn, vedir, pou li, vedir, enn zafer pa pe kapav rant dan so latet. Li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Kisra ibn Hurmuz, savedir li pe met lanfaz, Kisra, garson de Hurmuz, savedir sa, lerwa Pers ki ti ena dan sa lepok la. Savedir, so monarsi, kouma dir, ti bien gran. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wi, sa, Kisra, garson de Hurmuz, kot nou pou pran so bann rises e nou pou distribie sa a bann pov. Nou pou donn seki nou apel sadaqa. E li dir, limem li rakonte. Ali li rakonte, li dir koumsa, par devan, mo finn temwagn, dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir li trwa kiksoz. Donk, dan sa trwa kiksoz la, li dir, mo finn temwagn de ladan. Dan sa trwa kiksoz la, mo finn temwagn de ladan. Savedir, li finn, ki li temwagne, se ki enn madam li sorti depi sa landrwa la, li la, li vinn ver Makka, savedir kan Lislam finn repann partou, savedir nou gagn sekirite alinteryer de nou, nou gagn sekirite dan nou lakaz, sekirite dan vwazinaz, sekirite dan sosiete, finalman, pei la net par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li pou vinn secure. Ek deziem, li dir, li ti prezan, ti ena enn lager ki ti apel Madain, kot, on va dire, bann la zot pe lager kont sa lerwa Kisra ibn Hurmuz la, kot bann la zot finn gagn tou so bann rises, e sa finn rant dan Baytul Mal, e finn distribie a, finn fer lasarite. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre sa, li finn pran Ali, li finn pran li, li finn amenn li lakaz kot li. Donk, alinteryer de li, ankor pe pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki enn lerwa, ki enn profet la, li. Donk, enn tipe an dout. Donk, li dir omilie semin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li zwenn enn vie madam, madam la paret mizer. Enn vie madam ki bien mizer. Madam la pe explik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so problem. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran enn ase long, imazine, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena invite avek li la, savedir petet li finn retir li enn tipe akote. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pran tou so letan, li donn madam la tou latansion ki ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rezoud madam la so problem, savedir so povrete ki ena problem, petet li ena problem finansie, pena manze, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rezoud madam la. Lerla li dir, enn lerwa definitivman, li pa ti pou donn sa kalite letan la a enn madam ki pena nanye, ki mizer. Petet kapav, si li anvi fer enn, kouma dir, enn bien-être lor madam la, petet li ti pou dir so bann solda koumsa, amenn, donn li tel zafer, tel zafer, ouswa li ti pou tir enn ti kas, li donn li, fini avek li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn madam la tou latansion ki ena, sa inn koumans rant dan so leker, leker la inn koumans amoli. Li dir ki sa, savedir li pe get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, li oblize enn profet sa. Fodre ki enn profet mem pou ki li pe, on va dire, ena sa kalite bienfe, verti. On va dire, li konpran sa, ena kiksoz ki nou apel enpati. Enpati ki ve dir, savedir mo rant dan lapo sa dimoun la, mo konpran so soufrans, kot boukou dimoun souvan pa kapav fer sa. Donk, la, ki li finn fer? Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran li ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li kot li. Kan li vinn rant dan lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena, kouma dir, espes enn lorye. Ouswa kouma enn pouf, si zot le koumsa. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe asiz la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn vie pouf, me selman li ti an kwir, li ti an lapo, ek ena fib alinteryer, kouma finn mansione. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena enn sel dan so lasam. Savedir, ena de dimoun la. Savedir, swa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam asiz la, oubien Ali asiz la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn donn sa a Ali. Ali, li, ki li finn fer, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, non, mwa, asiz lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, non, to asiz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn insiste, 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 depi dernie ler, Ali nepli persiste avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou apel sa ikram ad-dayf. Savedir, azir bien, donn ospitalite a bann invite. La ki arive, letan li pe trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot li asize, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam asiz anba. E kan nou pe dir asiz anba, pena moket, pa ti ena marb, pa ti ena granit, pa ti ena nanye. Rasoul sallam inn asiz anba, sa li pe koz lor later la. Sa sete lakaz de Rasoul sallam. La, sa finn rant dan so leker aster ki vreman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn profet. Mintnan, dan dernie lane ankor, bann evennman ki finn arive, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tifi, dan witiem lane Hijra, bann main event ki arive, ariv kat evennman extraordiner dan lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn marye, savedir finn ena enn maryaz, enn lamor, enn maryaz, enn divors, enn zanfan ne, enn lamor. Tou le kat dan lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou redir, enn maryaz, enn divors, enn nesans avek enn lamor. Tou le kat dan enn sel lane dan lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallam ti marye avek enn madam ki apel Fatima binte Dahhak. Donk, sa madam la, Rasoul sallam fini fer nika avek li. La, Rasoul sallam fini fer marye, madam la fini vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, zour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ale, pe al apros avek li, pou gagn kontak avek li, li dir koumsa, "Mo demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont twa." La ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Retourn, piski to finn dir sa, savedir, retourn ver lakaz, to pe demann Allah Ta'ala proteksion kont mwa." Rasoul sallam kone pa enn move dimoun, nanye. Rasoul sallam dir koumsa, "Retourn ver lakaz to fami." Savedir, samem madam, Rasoul sallam finn divors avek li. Kan nou pe dir divorse, nou pe dir divorse, divorse pa repran nanye la. E ena boukou dimoun panse ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame finn divorse. E nou pou ena ankor lot madam ki li pou divorse ankor, me selman Allah Ta'ala pou dir li koumsa, repran madam la par devan. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn divorse. Met sa bien dan zot latet. Mintnan, dan sa mem lane, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn enn garson ki ne, ki apel Ibrahim, avek enn madam ki apel Maria al-Qibtiyya. E sa garson la, apre 15 mwa, li pou mor, li pou fer wafat, savedir lane prosenn. Sa garson la, li fini, savedir li fini gagn trwa lane, li gagn maryaz, li fini gagn divors, li fini gagn nesans. Mintnan, lamor. Lamor, nou pou gagn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, so tifi, so gran tifi, ki ti apel Zainab. Kan nou rikol enn tigit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe, dan lager Badr, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kaptir Zainab so misie. Savedir li ti dan kote bann kafir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan lager Badr, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti liber li, me selman a kondision ki li anvway, nou ti dir li anvway Zainab. E la ki arive, nou ti rakont listwar, nou ti dir kan Zainab ti pe kit Makka, radiyallahu anha, li ti lor enn samo. E li ti ansint, li ti anvway de fami. Ti ena enn, bon, bann Quraysh ki ti ena enn pik dan so lame, ki ti rod pik so Zainab so samo. Savedir bann la ti pe anpes li ale, zot tou ti antour samo la. Mo ti mansione, nou ti dir kan samo la finn lev so de lipie, ki arive? Zainab finn tonbe, finn fer enn chit. Depi sa lepok la, savedir depi lager Badr, nou ariv ziska witiem lane, savedir pandan sis bann ane, Zainab binte Muhammad, radiyallahu anha, li res malad, li res segne pandan sis bann ane. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam souvan ti pe ale va e vien pou get li, pou get li, pou get so lasante, pou get so tifi sa. Savedir, Zainab la, li finn fer, swit a sa premie, sa chit la mem, savedir a sa malad ki li finn gagne la, li finn mor, li finn fer wafat. E la, savedir, kan ti pe bengn Zainab, la nou gagn ahkamul janaiz. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dibout kot laport, ti ena bann madam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gid zot kouma pou bengn li. E la, nou pou gagn Zainab finn mor. Mintnan, enn parmi bann expedision ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe anvwaye, li ti swazir enn sahaba, enn parmi bann Ansar. Sa sahaba la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn bann la komannman pou obeir li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn bann la, bann sa, bann lezot sahaba ki ti anba li, komannman pou obeir li. Ti ariv enn plas kot li finn ankoler, li gagn problem avek bann la, diskision avek so bann sahaba, li enn amir. Li dir bann la koumsa, alim enn dife. Bann la ekout li, alim enn dife. Apre la, li dir bann la koumsa, pran zot lekor, zet ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, ekout mwa. Bann la ki zot finn fer, zot finn sove, zot finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si zot ti ekout li, boner Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir ekout li la, nou pou explik sa, ekout li la ki ve dir, li bon nou konpran sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si zot ti ekout li, zot ti pou res dan lanfer touletan. Donk, li paret kontradiktwar la. Rasoul sallam dir ekout li, apre dir si zot ti ekout li, zot ti pou res dan lanfer touletan. Donk, kontradiktwar, li gagn dimoun so latet. Kan Rasoul sallam dir bann la koumsa ekout li, nou gagn enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, لا طاعة في معصية الله. Napena okenn lobeisans dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir kan Rasul dir bann-la obeir li, obeir li tou bann zafer ki an akordans avek Koran, avek Sunna. Sa ki Rasul dir bann-la. E bann-la inn konpran. Akoz sa, zot pa'nn ekout li. E savedir tan enn dimoun li pe koz laverite, li pe koz bon, li pe koz dapre Koran, dapre Sunna, dapre ayat Koran, la ki arive, nou ekout li. Me si arive enn dimoun li pe koz alankont sa, sa li pe insit twa ver fer pese, et cetera, bann aksion imoral, savedir sa bann zafer la, to pa ekout li. Mem pe inport ki dimoun la li ete. Nou terminn par la mem. Inshallah, semenn prosenn, nou pou kontigne. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.